chaws mus tsev. No lawv tseem tsis tau rho iav rau. Sab kawg puas yog? Ua peb tuaj pab ua noob ntoo lawm. Ntev kawg tsis tau tuaj li os cov me phooj ywg. Ob peb hnub no ces muaj mob, muaj mob xyov yog kab mob li cas thiab. Hnub no mas mob mas tsis muaj zog li, hais lus txawv tag li lawm. Ntshai pais kuaj tsam yog COVID thiab. Ces haus tshuaj Hmoob rau seb zoo li cas. Kuv haus tshuaj Hmoob rau zoo li ntxim zog, hnub no ces muaj zog me ntsis, hnub no yuav tuaj pais ua teb ntoo lawm, tuaj mus cog ntoo lawm. Peb tuaj mus cog ntoo. Deb tiag, peb txoj kev no phem kawg lauj. Phem tiag peb txoj kev no. Peb txoj kev no tuaj puag nram no tuaj phem kawg li, nce toj kawg li thiab. Tuaj hnub no peb tuaj mus cog noob ntoo lawm, noob ntoo yas. Coj cov me nyuam yaus me no thiaj li nquag lawm hnub no. Coj pab yawg no tuaj mus cog ntoo. Puas sab yom? Tsis sab. Nyob pem mus cab tas li xwb, tau tuaj nce toj nram no. Tsis sab li yog? Coj pab yawg no pais cog noob ntoo. Noob ntoo no. Yog sab kawg kiag li. Rov qab tuaj so ib lwm no, tsis tau txog teb li, deb tiag tiag. Sab dhau. Txog hnab rau qhov no rau tuaj so qhov no ib pliag pais. Puas sab no yawg hluas? Puas sab? Sab kawg no. Ua peb tuaj es cov noob ntoo no mus ua rau pem teb, lwm hnub thiaj li tsis laj laj es, thiaj li tsis laj laj es tuaj es mus cog deb dhau ces, es cov noob no coj pais rau pem ces lwm hnub txiav ceg pha pem teb pem, pha ces ua luaj xwb lawm. Deb tiag tiag. Peb tuaj deb kawg lawm, peb tuaj tau 2 xuab moos no tuaj ko taw. Deb tiag tiag, pab yawg so tom no. Sab tiag tiag li cov me phooj ywg. Ntau hnub kawg tsis tau los ntsib nej sawv daws, twb vim yog hais tias mob na. Muaj mob lawm, ob peb hnub no hais lus los tsis yog lo lus qub li, hais lus me nyuam yaus xwb twb yuav luag tsis yog lus, hais lus mas txhawv qab rhib xwb. Mob xyov yog mob COVID mob tsi li, mloog tus kheej mas yeej tsis muaj zog li, mloog zoo li siab ntsws qhuav tas li. Pais kuaj hoo maum ntshai tsam pliag yog COVID ces ntshai dhau tsis pais. Lam haus cov tshuaj Hmoob no ib ntus seb zoo cas. Haus tau nag hmo los rau hnub no kuj yog hais tias hais tau lus thiab nyaj yuav zoo thiab. Ces hnub no thiaj li es noob ntoo tuaj peb pais ua rau pem teb na. Peb tab tom tuaj so rau qhov no ces yuav pais txoj kev no rau puag tod na. Pais txoj kev no rau puag tod no. Puag tom no, ib pliag peb pais puag txoj kev puag tom no. Ua yog Twb muaj mob kawg los lub niag xov tooj no tseem puas thiab, tseem coj pais puav nab caus thiab ces tsis zoo li lub qub. Kov tsis laib li thiab. Zoo na, rov qab tuaj txog, so ob peb lwm diam mas tuaj txog. Qhov no yog xa nas qub na. Tsev no ntev ntev ces ua yog, tsev no ces kaub hlab tag li tsis tau muaj caij tuaj vov li ua hav zoov tas li lawm. No yog qhov qub xa nas qub na. Qhov no yog ib tug kwv daim teb ntoo yas tab sis mas ob hnub no ces ua hav zoov tag li, mas rov qab tuaj luaj ces ntoo yas tuag tas na. Ntoo yas tsis ntom teb na. Cov ntoo no tau ob xyoos no, tab sis mas cov ntoo no loj tsis txwm yeem na, ib txhia tuag tas na. Peb tuaj txog ntawm ib nrab xwb tseem yuav pais qhov no rau pem mas tseem yuav yog li 30 tawm nas this thiab mas pais txog ntua pem tsev teb, deb kawg thiab. Cov sab tim no yog kuv ib tug tij laug li na. Deb kawg, tuaj ua ntoo yas deb kawg thiab. Cov phooj ywg, tsis yog yooj yim lawm. Lub neej khwv noj khwv haus mas nyuaj kawg li thiab lawm. Peb tuaj txog ntawm tsev ntawm no lawm, peb tab tom tuaj so ntawm tsev ntawm no tso peb mam rov qab pais na. Es noob ntoo ntau thiab es hnyav dhau ces nim no tuaj so qhov no ib pliag peb mam pais na. Es cov hnab dawb dawb no yog hnab noob ntoo na. Ces ib pliag peb mam li pais na. Kev phem zog yog txhob phem zog no xuas tsheb thauj, xuas tsheb cav thauj tab sis mas kev phem heev ces xuas tsheb cav thauj tsis laib na. No yog tsev vov kub yem, tsev vov kub yem na. Kuv lub phoos no ces poob tawg tas li, kuv coj pais pauv nab caus no. Nab caus tsis tshua zoo na. Nab caus no pauv tag los ces tsis npaum li nws lub qub na, ces nyias pom tsis zoo li, pom ib pliag tsau ib pliag kaj li na, xyov yog ua cas na. Peb tseem pais qhov no rau puag sab tim no, puag tim tej no mas tseem yog hav zoov xwb lawm, tseem muaj nas muaj noog kawg lawm. Puag saum tej no tseem muaj nas muaj noog kawg lawm, nas noog npua teb lauj, kauv lauj, tseem tshuav coob kawg na. Noj txiv mas zoo tua kawg lawm, tab sis mas kuv tsis muaj phom ces kuv tsis nrog lawv pais laij li na. Yog muaj phom nrog lawv pais laij ces, pais laij ces ib tag kis no tua tau kaum tawm tus thiab na, txaus noj thiab. Peb tuaj maub kiag lawm, tuaj txog teb lawm. Tab tom de saib tsob kua txob no de ob peb lub kua txob noj. Sab tiag tiag, tuaj tsaus ntuj ntais tsis yog dog dig lawm, cov phooj ywg. Tej teb ze ze nram tsev ces yog muaj nyiaj yuav txog li peb plaub tsib puas dollar ces thiaj li tau lawm, tab sis mas tsis muaj nyiaj ces yuav tuaj ua deb deb tas zog no thiaj li yog yus li thiaj tsis tau rho nyiaj yuav xwb. Tuaj ib hnub tsaus ntuj kiag mam li txog. Sab tiag tiag. Puas sab tub pov? Sab kawg. Ua deb tiag tiag li os yog. Txog os. Puas tau txog? Deb tiag tiag. Tseem pais qhov no rau tid thiab lawm. Pais qhov no rau tid thiab mas mam li txog tim tsev na. Ntshe txhawm pem ntuj los nag loj txhawm pem os. Ub, yog deb tiag tiag. Txog ntua tsev lawm. Tuaj maub tag li. Txog ntua tsev, lub tsev yog lub no, lub tsev os. Tuaj ces, yus, tsaus ntuj tas li. Txog ntua na Vaj Tsav Yaj. Puas sab na? Puas sab? Sab kawg. Txog ntua, txog ntua chaw li es, txog ntua chaw li es yawg tsov Nuj Nplhaib hais no puas yog? Ub, deb tas zog li. Tuaj txog ntua chaw, sab tiag tiag, tab tom yuav qhib qhov rooj na, muab xauv lawm. Muab peb ces los qhib sab kawg. Ub, yus sab tiag tiag li.